Hi, is mis cruthór farta agus is imór Cispheil mé le fearn Cispheil bhaid cholann. Tá muid chun roinnt scéal na Cispheil a chleachta le chéile. An bhfuil tú ré? Tá sé an-tábhachtach téamh suas san níonn tú aclaíocht ar bith. Seo linn. Inniu bhaimidí díú isteach ar an sciil Druibleáil. Úsáiste lámh amháin chun an líreoid de Druibleáil. Cabhraíonn an sciil seo chun spás a chuinneáil idir tú féin agus de chéile chóiric agus an líreoid a chuinneáil faoi smacht. Chun chleachta a dhéanamh ar an sciil seo, crab an líreoid go híseal ar an talamh ar bheith thart ar 10 second. Ansin, crab an líreoid go háirid mar seo. Ar deara, prab an líreoid ó thaobh go taobh. Déanann an rud céine leis an lámh eile. Is féidir triail amháin as an líreoid de freabh idir de chosa, ach tá sé beag an níos casta. Bhí sé sin go hiontach maithú. Bhain triail sin an céadúir eile a bhaid tú ar an gcuairt Cispheile.